Ces tus tub txawm hais hu nws txiv tias, Txiv, koj puas yog tsov loj hwj chim tiag tiag? Leej txiv tias, Yog los mas me tub, koj tuaj lawm los? Tuaj lawm. Yog li no ces me tub nqis los na, koj sam plhaw rau saum kuv nraub qaum es los kuv ev wb thiaj mus txog saib, yog koj mus ko taw xwb ces tsam mus qeeb qeeb tsis txawj txog wb lub tsev os. Tus tub thiaj li dhia plhaw rau saum leej txiv nraub qaum ces tus tsov ces hais tias, Me tub tuav ruaj ruaj na. Tus tub tuav kiag leej txiv ob lub pob ntseg ces leej txiv ces sam plhaw plhaw ub plhaw no plhaw ub plhaw no plhaw ub tuam ya rau ub tuam ya rau no ces dhia ces los txog pog tim lub qhov tsua ntag lauj. Los txog ces ib lub qhov tsua mas vam vos na, lub qhov tsua vam vos ces vam vos npaum nkaus li lub uas nyob pem ua no npam hoob phuam pheeb pem ntag. Lub pem mas nyob puag saum ib nta tsua ntag, thaum tus tsov no los mus nkaum ces yog nkaum li ntawd ntag. Ces dhia plaws rau saum lub nta tsua qhov tsua ntawd lauj, ces mus nyob saum ces mus nyob nyob tau muaj no ib lub hlis li lauj, ces muaj tej me ncuav tej me nqaij nws noj tag. Thaum no ces Lauj Hwj Chim ces, nim no txiv tsov Lauj Hwj Chim ces hais tias, Me tub, koj noj tsis tau kuv cov qav no li ces ua li no koj nyob na, kuv mam mus nrhiav mov los rau koj noj, mus nrhiav lauj kaub los rau koj ua mov noj no ces, ua yuj, tsov Lauj Hwj Chim ces phwb teg tsog lawm lauj. Mus ces, mus zov ces Hmoob ua teb ces Hmoob ev txhuv tuaj mus dai rau nram tej teb thiab ces nws mus xauj pom nyob hauv teb tshuav txhuv ces nws txawm mus muab dawb qhov rooj ces mus muab txhuv kwv los rau uas Lauj Ntxawg uas nws tus tub ntxawg ntawd. Ces nws mam ho mus saib seb Hmoob muaj lauj kaub tej ces nws mus muab kwv lauj kaub kwv tais kwv diav tej los lauj. Ces Hmoob tuaj mus ua teb ces Hmoob, Ua cas tsis pom peb cov lauj kaub lawm os koj niam no thiab lauj. Ces koj niam los kuj teb niag txiv tias, Koj txiv, cas tub sab yuav mus tub sab luaj, peb twb yeej ib txwm ua teb no cas tseem muaj neeg tuaj tub sab tej no thiab, ua cas zaum no tuaj txog me tsis npaj lauj kaub tuaj es tub sab tseem muab txhuv ev lawm tag, muab lauj kaub ev lawm tag thiab. Yog tus tub sab no ntshe yog tuaj laij tsis ev lauj kaub tuaj, ntshe yog ev peb tej lawm los yog ua cas lauj no. Tiam sis mas thib thiab ceeb tiag tiag ces twb yog tsov Lauj Ntxawg, Lauj Hwj Chim ntawd los nqa mus rau Lauj Ntxawg ua noj puag tim qab tsuas tid. Ces ua noj noj ces npam no lauj ces Lauj Hwj Chim ces kuj yeej loj tiav hluas kiag, muaj muaj zog lawm ces leej txiv kuj los qhia txuj qhia ci txaus nkaus tag ces leej txiv tias, Me tub na, hnub no mas wb yuav tsum mus tso koj niam los ua, nim no rov qab los ua koj niam na me tub na. Ces tub hais tias, Txiv, es yog li no wb yuav mus tso koj niam li cas? Mus txog kuv mam qhia, tiam sis mus mas nim no ua li no na, thaum twg yog kuv mus ntxias yog los tsawg tus tua tsawg tus, los tsawg tus tua tsawg tus li ntag, mas tom qab tom ntej wb mus nyob mas thiaj li tsis muaj kev kub ntxhov los mus rau thaj tsam ntawd ces wb thiaj paub los mus nrhiav noj, kuv thiaj tau kev nrhiav noj nrhiav haus lauj. Ua li ntawd ces mus txog ntua tid, thaum ntawd na, ces leej txiv hais tias, Me tub, kuv khawb qhov tso. Txoj kab ntxhw mas los puag pem laj roob pem los, mas puav leej los xaus nkaus rau qhov no, laj roob yuag yuag qhov no ces qhov no zawj zog me ntsis ces cia kuv khawb lub qhov loj no koj nkaum hauv na. Koj nkaum hauv. Ua li ntawd ces tus tub txawm ua tos leej txiv mus khawb pib poob pib poob pib poob pib poob pib poob poob no tau kiag tib lub qhov loj loj hauv ces ua qhov taub vam mos ces tus tub mus nkaum kiag hauv ces Tus tub zov ces npam no ces qhov ntawd ces leej txiv kuj yog tsis tau ntxias vim tias tseem yog cov tsov yau xwb, tiam sis leej txiv yuav kom muab cov tsov yau ntawd tua kom tag thiab kom tsis txhob los tom tom tej tsiaj ntawd, kom leej txiv thiab leej niam nyob ntawd thiaj muaj tsiaj los rau nkawd tom nkawd noj no ces thaum no ces los tsawg tus me tsov txaij, tsov uas pom txwv ho tsov tsis pom txwv, tsov nplooj suab nplooj sib ntawd los ces thaum muab tua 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 ces ua yus tsov uas los taug txoj kab ntawd ces tuag tag tus noog lauj. Thaum no ces nyob nyob los ces leej txiv tias, Hnub wb twb los zov tau muaj uas nim no kaum tawm hnub no ces cov tsov no los ces muab tua tuag tas ces txuas ntxiv no mus ces koj mloog os. Mas cov tsov no mas nws los qhov no mas vim yog tias tus tsov loj thiab koj niam mas yog nyob puag tim lub laj roob txoj kab ntxwg no mus ncaj qha rau lub laj roob puag tim na, es phab tsua dawb paug mas nkawd nyob tid ntag na. Ces kuv nyooj, yog kuv nyooj npam no kuv nyooj thiab kuv npuab av kom nrov phooj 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 no nyooj mos no ces peb suab xwb ces yuav los ces los kiag li ntag me tub. Thaum los kiag no ces hais no rau koj na, koj tsis txhob siv koj rab hneev tshuaj li ntawd na, tsis tau li ntag me tub. Los ces thaum no ces kuv nkaum twb ywm nram tus qab ntoo loj loj nrad na, tus qab ntoo nreeg ntoo loj loj ntawd ces nws ya ntxiag los ces dhau plaws koj los mus ces kuv tawm plaws los ces nws tib plhaw los nrog kuv sib tog sib mos ces thaum twg yog hais tias kuv tseem tuaj sab saud no mas koj txhob rawm maj li ntag na me tub na. Zoo tsam hais tias koj tsis nco qab koj ua kuv tuag lawm thiab ces koj ces tas li thiab ntag, koj yeej tsis ciaj li thiab ntag na. Tsov kawg yeej muab koj noj ib yam nkaus me tub na. Ces nco ntsoov tiag tiag li, yuav tsum mloog txiv hais na. Thaum twg nws mos kiag kuv tuaj sab hauv lawm kuv yeej ua cas kuv nti tsis tau tawm los mus lawm ces koj mam li cev loo koj rab ntaj ntse li ntse no teb suam no xwb ces thiaj li pab tau kuv me tub na. Nco ntsoov li no. Looj Ntxawg tias, Ua li ntawd kuv txiv. Ces leej txiv txawm sam plhaw mus rau nram tus qab ntoo ntag ces leej txiv ces npuaj peb teg ko tw tag nrho mas nrov deev daws npawg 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 no tag nrho ces nyooj laws ces hav mas ntxhe ntws dua ntawd puag tim laj roob ces qhov txiv ces nyob siab tim qab tsua dawb ntawd os. Ces hawb yawg tus tsov laus ntawd ces dhia tsa tw ntshua los ntawd kloog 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 no los ntag ces ntsia seb lawv los lawm tiag tiag, hnov npaum nkaus dab tsi khaub mas dam nqaj to los ntag lawm ces txog ntua ntawm Lauj Ntxawg ces ya plaws dhau kiag lub qhov taub dua ntais nrad lawm ntag. Txog ntua nrad ces pom leej txiv tawm plaws los mus xwb ces teb leej txiv ua nws nrig nphau ntso rau hauv qhov zawj ces tsis paub piav ob teg xwb ces leej txiv tuaj kiag sab hauv lawm ntag thaum ntawd na. Yog thaum ntawd leej txiv tuaj kiag sab hauv lawm ntag ces tus tub ntsia zoj, Au, kuv txiv txawm sis tuaj sab hauv lawm ntag. Tsis tau lawm na, leej tub uas Lauj Ntxawg tawm loo ces tawm plaws hauv qhov taub dhia rhees los mus rho loo kiag rab ntaj los mus, ya ntxiag los mus ces muab rab ntaj tseem tab tom yuav ntxig mus rau nruab nrab xwb ces leej txiv hais tias, Me tub, tsuag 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 mas tsuag tsuag, heev no tsis kuv tsis tau li na. Ces tus tsov ntawd tias, Me tub, txhob tua kuv, txhob tua kuv no thiab ces, O yog, yog li no ua cas tus twg tus txawj hais lus thiab lauj, yog ua cas? Ces leej txiv pw sab hauv, Me tub, koj tsis nco txiv cov lus los cas no ces me tub mam li tsij kiag rau qab plab ces teb suam nws tu nrho ces tus tsov loj tsov laus no ces vau nrov poog tuag kiag lauj. Ces leej txiv ces ntshav li vog thaum no. Ces ntshav li vog ces leej txiv tawm los tshee tshee ces, Ua, txiv, tas li no lawm, mloog seb os, txhob rawm os no ces leej txiv tseem ntsa ntsa no ua cas txawm tsiv ruag poog tsiv ruag poog tsiv ruag poog los no. Ntsia zoj, leej txiv tias, kav tsij mus rau hauv qhov taub me tub no ces leej tus tub tib pab paws rau hauv, tus mus tsov lam rau plaws ncaj qha los mus txawb ntua nram leej txiv saib zoj ces, o, yog uas nim no Nkauj Yeeb Sua lauj. Koj niam Nkauj Yeeb Sua, koj los lawm los? O, koj txiv, kuv los lawm, koj muab lawv txoj sia lawm los? Tsov tuag ntawd lawm, koj tus txiv tsov loos ntawd na. Zoo kawg los yog no ces wb rov qab tau sib cuag ua ke los txiv Lauj Hwj Chim. Nkawd thiaj rov qab los mus sib cuag ces ua cas es leej twg ho, koj ho muaj txuj tag npaum li no ho muab txiv tsov laus hlais tu ob ya li ntawd? Koj niam, kuv xav zoj tias yuav ua cas los ntshe tsis tau nrog koj ua ke no ces kuv thiaj li txiav txim siab kuv rov qab mus tos kuv tus tub ntxawg tuaj. Kuv tus tub ntxawg ntawd ho tus xa ntaj ua nws tus tsov laus ntawd tu duav na. O, yog li no koj txiv, tus tsov, nim no kuv tus tub ntxawg nyob qhov twg? O, koj twb dhia dhau ne. Dhia dhau li cas na, nws pw qhov twg? O, koj niam, nws cia li los tus tib neeg lawm, kuv tsis yog tos los li wb los na. Es wb tus me tub ntxawg tiag tiag os, es koj tsis txhob xav ho phem li cas. Leej niam tias, koj txiv, twb yog kuv yug lawm, koj tseem xav hais tias kuv yuav ua phem rau nws li cas na? Qhia los no ces, yog li ntawd ces mus lawm qhov pem toj pem qhov, yog qhov zawj muaj muaj ib qho av liab liab pem. Tej mus txog pem leej txiv tias, me tub, tawm los tawm los, koj niam los lawm os. Tus paj paws los ces leej niam ces tig loo los ces muab leej tub ces khawm nuj khawm nuj, me tub me tub, kuv yug tau neb ib me kwv tij cia xwb, cas tav no koj txiv tau tos tau koj tuaj txog kuv los zoo siab heev no ces mus lauj no ces lawv mam li rov qab los rau puag tom lub qhov tsua uas ntsia ntsoov tuaj rau puag tim Hmoob tej ua kev teb, kev ua liaj kev teb no lauj, los nyob tim no lauj, tiam sis yeej ib tag su thiab na, deb kawg na. Ces los nyob lub qhov tsua ntawd nyob nyob ces me Lauj Hwj Chim ces loj loj me tiav nraug ces zoo zoo nraug, me ua Lauj Ntxawg ces loj hlob los mus ces me caj no zoo zoo nraug kawg nkaus. Ces leej txiv hais tias, me tub, koj yuav nrog koj niam wb nyob tsis tau lawm, koj loj hlob los lawm ces cia kuv yuav mus nrhiav nyab rau koj, thiab kuv yuav mus nim no nrhiav neeg los qhia txuj qhia ci rau koj, koj puas kawm? Koj yuav mus ua koj lub neej, koj yuav tau mus xyaum peb me kab li kev cai neej Hmoob, es kuv thiaj tso siab rau koj me tub, koj puas kawm? Ces me Lauj Ntxawg hais tias, kuv txiv, kuv txiv, nyob me hav zoov nuj txeeg li no xwb, leej twg niam qhia txuj qhia ci kev cai Hmoob rau kuv tau li cas? No ces leej txiv tias, tsis txhawj me tub, yog koj kawm ces kuv mus tos los ces kawm kawg, yog koj mus tos tau ces npam no ces no leej txiv thiaj mus nyob puag tim kev ces muaj ib tug txiv qeej ces xyab qeej lias. Thaum mas peb cov laus ces nim no mus teb ces yeej muab rab qeej tshuab ua luag mus ces yeej wb mab wb mab, tos los leev los rov, tos los mus tos, tos los leev los rov, sus pim nees teb wb mus wb, tos los luag mus tos los wb mab rab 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 no tuaj mus ntawd lauj npam no. Ces Lauj Hwj Chim cia li tib plhaw mus vuag kiag ces, yawg thaub hmoob no ces ntshai ntshai ces, yawg muab kiag thaub hmoob ces pov kiag saum caj qaum ces nim no muab kiag rab qeej ces qab rab qeej mas Hmoob yeej ua txog hlua khiab, muaj mas muab ev ces muab Hmoob kwv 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 los txog puag tim qhov tsua no ces txog tim no ces Lauj Hwj Chim mam li ua khawv koob tshuab peb pas pem taub hau tag nrho, tshuab peb pas nrad ces, o, yawg thaub hmoob ciaj los lauj ces, yawm txiv, kuv tos koj los no mas kuv tsis yog tos koj los phem na, kuv tos koj los qhia kuv tus tub no qeej xwb. Es koj txhob xav li cas, qhia kom txawj ces kuv yuav xa koj rov qab mog. Txhob ntshai na, txhob ntshai niam tais wb. Ua li ntawd ces, o, thaum ntawd ces nws qhia, qhia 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 qeej ces Lauj Ntxawg ces txawj qeej kawg kiag lawm lauj. Hais cov hlua ua cab li no kom Lauj Ntxawg nyob saud es wb mawb, wb mawb las wb mawb, tos los leev los rov, tos los los mus rov leev liaj liaj liaj, tos los leev mawb rawv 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 rawv, tsuas pim neeg teg wb mus eev, tos los los mus rov liaj los no qaub. Yog txeej kawg kiag dua tiag tiag no na. Tau lawm ntag los me tub los. Yuav li no thiaj xa tus yawm txiv Hmoob no rov qab los mus rau tim kev, yawm txiv Hmoob los, koj txhob qhia leej twg li na, qhia tsis tau na. Yawm txiv Hmoob no ces yawm txiv Hmoob los lawm. Ces yog li no thaum ntawd na, ces Lauj Ntxawg na, khaub hlab li khaub hlab, kuv txiv yuav ua cas mus yuav poj yuav sev khaub hlab tag npaum no. Tsis ntshai tsis ntshai tsis ntshai me tub, kuv mam li mus nrhiav ntaub nrhiav xov los rau koj hnav. Lub niag caij ntawd yuav txog 30 na, cov Suav liab av loj ntawd lauj. No mas Suav qhua nees laus mas thauj tej nra nees ntaub tuaj mus lauj ces hnub ntawd ces txiv Lauj Hwj Chim ya ntxiag mus tos kev ces o, tuaj thawj pab ces coob hwv lawm, kaum tawm leej ces tsis tau luag ua cas rau qhov Suav liab mas tuaj mas Suav liab yeej txawj tes taw thiab leej rab ntaj laus rab ntaj laus no ces nws tsis pom qab ua cas. Ces yog li no ces tos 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 ces o, muaj ua li no ib niam txiv Suav liab ho tuaj tom qab tuaj mus ces thaum thiaj li teb paj paws mus tib npob tus txiv ces o, yog tus txiv vau nrov poog hauv ces tus txiv tshee ces tus txiv saib yog tsov ces o, yog tus niam ces dhia rhees rov qab ntaus nees si rov qab lauj ces o, tus txiv mas tsuas yog hais tias xab laus xwb os, tsis yog tuag thiab. Tuag mas Lauj Chim kuj ntshai npam thiab, Lauj Chim kuj tsis ua kom tuag. Lauj Chim cia li muab kiag cov ntaub cov xov no kwv kiag los lawm lauj, coj los txog tsev tim qab tsuas no. Leej tub hais tias, Txiv, koj coj los txog li koj, leej twg niam ho yuav paub xaws rau kuv hnav? Niam twb yog niam, kuv niam twb yog Paj Yeeb Sua no twb yog tsov tas lawm, tsis muaj tes muaj taw yuav xaws ne. Tsis ntshai me tub, yog li no kuv mam mus nrhiav tus niam los ua xaws khaub ncaws rau koj hnav thiab. Ces thiaj li teb rov qab mus nyob tim Hmoob tej kev ces thaum ntawd mas peb Hmoob mus ua teb no ces muaj ib lub raj hlais li raj ncas na, es ntim koob ntawm phab tav no na, dai ib co nyuag hlaws thiab nqa lub nyuag lig xov ntim hauv lub nyuag hnab, ces yeej nqa nrog nraim li ntawd. Txhaj maim nim no mas cov hluas mas muaj ntsis toob nkeeg mus liaj mus teb mas twb tsis nqa txog koob na, ho thaum ces cov laus mas yeej txib koob nraim na, tau dig pos vim tias thaum ntawd mas tsis muaj khau rau li na. Yog li no ces mus tsuj pos nkaus ntsaj pos txiv nqeej pos npoom liab npoom dub npoom daj no chob ces tau dig no na. Ces yeej nqa nrog nraim li ntawd ces mus ua nim no tos kev ces tus poj Hmoob ntawd yog niam poj ntsuam xwb lauj, nws tuaj mus teb ces tuaj mus nyo nyuj nyem ces nws paj paws mus muag ntho nkaus ces niam poj Hmoob ntshai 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 ces yawg niam tais Hmoob ntawd xab laus ces muab tos niam tais Hmoob los txog ces mam li ua khawv koob tshuab peb pas nram qhov quav peb pas pem taub hau rau niam tais Hmoob rov qab nco los ces txiv Lauj Chim thiaj hais tias, Koj txhob ntshai mog, no kuv tos koj los xaws khaub ncaws rau kuv tus me tub hnav xwb no ces niam tais Hmoob thiaj tias, Ua li los mas. No ces muab khaub ncaws ntaub los no ces nws thiaj xaws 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 ces o, tau me khaub ncaws ob peb ce rau tus tub tag ces ho tias, Yuav li cas xwb, koj xaws kiag li ob ce peb ce no cia rau yuav mus coj tus nyab los hnav na, tus nyab yuav mus yuav nyab Hmoob ntag na, coj los yuav los txog ces muab rau hnav na. Es kuv tus me tub mas wb niam txiv no mas niam txiv tsov lawm, tiam sis mas yuav nyab rau tag ces wb yuav cia nws rov qab mus ua neej nrog Hmoob nyob na. Ua li ntawd ces niam tais txawm rau siab xaws tiav rau ib leeg peb ce leeg peb ce tag ces tus tub nyab, tus tub los peb ce, tus nyab los peb ce ces npaj txhij tag. Ces me siv me ub no ces npaj ua tag tib si rau nkawd ces yawm txiv tsov Looj Hwj Chim thiaj muab niam tais no xa rov qab los rau tim kev ces tias, Koj mus mas koj npog tuag nthi, koj tsis txhob qhia leej twg li os mog. Ua li ntawd, o, nyob tau los mus xyoo ntawd ces yog tseb 30 ntag lawm npam no. Ces nkawd saib zoj, hnub no xiab ib ntag lauj, me tub lauj, mus lauj, wb mus nrog luag nquam paj nquam ntsuas, mus nrog luag pov kaus hnav lauj, mus coj koj mus xaiv nyab lauj no ntag thaum ntawd na. Ces Lauj Ntxawg thiaj li sam plhaws rau saum leej txiv nraub qaum ces tuaj mus ntag lauj. Paj pawg ntso paj pawg ntso paj pawg ntso tuaj mus ces tuaj tuaj deb kawg lawm, ib tav su kev rau qhov nyob ze mas Hmoob yuav paub yuav pom ces yeej nyob ib tav su kev thiab nyob puag tim lub niag qhov tsua uas nyob puag saum nrab tsua dawb uas li uas lub qhov saum roob Pus Khav Thaj peb mus muab muab uas cov yuaj xob hauv coj los tuav phom, nim no rau cov phom Hmoob es tua tua liab tua cuam saum ntag los mas, nyob puag ntav tsua li ntag na ces txawm dhia dhia mus txog lawv ntug zos lawm ntag lauj no ces leej txiv tias, Me tub, koj muab qeej los xyab qeej lias qhov no mus ces kuv nkaum twb ywm pem tsob qaum xyoob pem os na. Ces ib chim ces koj los txog ces nim no koj tshuab tshuab qeej los txog no ces koj nyob qhov no ces kuv los ces kuv mam ev koj wb mam mus os. Ua li ntawd ces leej tub txawm mus lawm ntag na. Xyab qeej lias mus tawm plaws tom tshav qaib mas ntuj, Lauj Ntxawg mas zoo nraug thiab me caj so ntsiav thiab mas ntuj, zoo nraug tiag tiag me, nim no plaub muag mas kaim kauj zees thiab, me kaus hniav mas dawb paug ho luag ua neeb luag ntxhi thiab xwb ntag lauj. Thaum no ces hluas nkauj pom ces raws tsheej pa ntag lauj. Thaum no ces mus ntsia nws tawg qeej rau ub rau no xwb ces tus los niam nqa phuam los mus so, tus los niam nqa dej rau haus, tus niam nqa phuam rau so li ub li no mas ua ua cov hluas nkauj twb tsis qab siab mus pov hnab tag nrho. Ces ua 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 ces tus hais tias coj mus noj su los me Lauj Ntxawg tsis kam mus, tus hais tias coj mus los Lauj Ntxawg hais tias tos ib pliag ib pliag ib pliag thiab ces ob lub hnub qaij nroos lauj, tshuav li plaub hlua nyuj tim npoo ntuj xwb lauj. Lauj Ntxawg hais tias, Cov me leej muam, tshuab tshuab qeej ib hnub no es ua txuj ua ci tawg qeej rau nej saib ib hnub no ces kuv nqhis nqhis dej lawm ces nej leej twg xub xub mus nqa dej tau thawj khob dej tuaj rau kuv haus ces kuv ces yuav kiag tus ntawd ntag na. Seb nej leej twg khiav khiav ua ntej mus nqa tuaj no ces, tag nrho cov niag no hluas nkauj ces yij vub no sawv daws mus sib hua nqa dej lawm lauj. Ces thaum ntawd ces mus ploj tag nrho tau tom niag tej vaj tej tsev ces thaum no ces Lauj Ntxawg ces cia li muab qeej tso kiag tseg, muab qeej khuam kiag ces tso sa ntws koob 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 los los puag tom no, tej los txog ntua tom no xwb ces nim no leej txiv paj paws pem hauv paus xyoob los ces leej txiv tsug kiag nraub qaum ces ev kiag Lauj Ntxawg ces dhia ceev nrooj los puag tim qhov tsua nyob ib nta tsua dawb ntawd lawm tag. Ces rov qab los nyob hnub thib ob rov qab mus dua thiab lauj. Hnub thib ob rov qab mus txog los cov hluas nkauj mas poob pog coob npaum li ntawd thiab lauj. Ua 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 ces Lauj Ntxawg mas tsis tau kev mus haus dej tsis tau kev mus noj mov, tus hais tias kom nrog tus mus tus yuav kom nrog tus mus no ces hais tsis sib haum li ces, yawg, tus los tuav sab tes tus los tuav sab hais twg tsho ces ua ua ces, yuav ua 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 hnub qaij nroos thiab lauj. Ces Lauj Ntxawg hais tias, Ab, cov me leej muam, peb twb ua nim no ua ua si tau ib hnub tav ntuj tav li no ces kuv ua tshaib tshaib plab lawm, nej ua leej twg khiav khiav mus nqa tau thawj qhov mov thiab thawj qhov zaub tuaj, kuv noj leej twg li thawj thawj thooj ntawd ces kuv ces yuav kiag tus ntawd ntag lauj no thiab lauj. Ces yog li ces tiag los me leej nus tiag ho no ces vau no tag nrho lawm ces Lauj Ntxawg ces tuam ya los muab qeej khuam kiag ces daj dawb toog daj dawb toog los txog tom no ces leej txiv tawm plaws pem qaum xyoob los ces paj paws rau leej txiv nraub qaum ces, yawg, leej txiv ces tso sa ntws los puag tim qhov tsua dawb thiab lauj. Ces tag hnub ob no ces hnub peb ces leej txiv tias, Me tub, koj mus tav li no koj puas muaj tus koj nyiam? Txiv, muaj ib tug mas kuv nyiam kawg na. O, yog koj nyiam ces hnub no xwb na, coj kom tau nyab los na. Dhau hnub no lawm ces Hmoob yuav mus hlais yeeb, Hmoob yuav mus sau yeeb, yuav mus hlais yeeb na. Yog li no ces nim no ib co ces lawv uas cov niam cov txiv yuav muab coj mus tej yeeb thiab na. Ces yog li no yuav yuav ces yuav hnub xiab peb no ntag thiab yog hnub zoo. Ua li ntawd lauj, ces leej txiv rov qab thauj kiag ncaj qha mus txog hnub xiab peb ntawd ntag lawm. Cov hluas nkauj mas poog pog npaum nkaus qhov qub ces hnub ntawd ces ua si tsaus ntuj ntag ib npam no. Ces ua ces laus ntxawg tsis ua txuj tsis txawj los tsev tsis txawj qi mov tsis txawj nqhis dej li ntag ces ua ua ces lub hnub ces yuav hlauv qhov tiag tiag lauj. Ces cov niam cov txiv ces cov nyob ze ces nyias tuaj hu nyias tus ntxhais tias, Yawg, ntuj yuav tsaus tiag tiag, nej kuj ua so es tag kis nej mam li rov qab ua no pov dua los mas, peb yeej tsis tau ua txib nej yuav mus ua hlais yeeb li os. Cov ntxhais, koj tsiab los tsev los ua qab ua num tsam tsis pom kev. Txheej laus nyob toj siab ne ces taws lub nyuag teeb roj npuas xwb na, es yeej tsis pom kev li os. Ces kav tsij maj zeeg los mus pub qaib pub npua yuav ua hmo noj ces ib co ces maj mam tshem ib tug los lawm, ib tug ces tshem los lawm, tshem zus tshem zus tshem zus tshem zus ces thaum no ces niam tus uas Maiv Ntxawm Xyooj ntawd ces tus ntawd ces nim no twb yuav los mus ces Lauj Ntxawg txawm tib tuav nim no nws sab tw tsho ces luag nyav tig loo rov qab los ces saib lawv mus tag nrho deb ris kiag deb yawm ces nws tias, Me ntxawm, me ntxawm, koj puas kam yuav kuv os? Ub, xyov koj puas yuav kuv. Yog koj yuav kuv ces nrog kuv mus tam sim no. Dag los tiag mas? Tiag hos. Yuav mus los mus no ces yog koj txawm ho tsis kam yuav kuv los koj xa kuv kom txog ntawm ua nim no ntug fab ntawd xwb ces koj mam los, yog koj ho muaj phooj ywg lawm, ho yog tias koj kam yuav kuv ces kuv kam yuav koj tiag. Yog li ntawd ces xyov koj dag los koj tiag, tab sis yog xa txog ntawd ne ces kuv xa kawg ni. Xa mus zus mus zus mus tib nkaus ntawm ntug fab ces, o, yog hnub ntawd ces txiv tsov uas Lauj Hwj Chim ces twb mus muab lawv ib tug aub laus tom ces muab tus aub laus ntawd cov ntshav ntij rau lub raj xyoob lawm lauj. Ces kws tuaj tso ntawd lawm ntag ces tias, Me tub, thaum twg yog koj coj nyab los txog qhov ntawm ntug fab no mas kuv tib plhaw khawm nkaus nyab ces nyab tsis nco qab ces kuv muab nyab ev lawm ces koj muab ua nim no roj cov ntshav no ces yawg taug kev kom tag na. Ces kuv coj nyab mus txog cia mas kuv mam rov qab tuaj tos koj na me tub na. Nco ntsoov li no no ces Lauj Ntxawg ces nco qab ntsoov li ntawd lauj ces Lauj Ntxawg ntxias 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 tias koj xa kuv txog qhov no thiab, txog qhov no txog ntua ntug fab ces txiv tsov paj paws los ces ntuj, ntxhais nkauj ntxawm ces ntshai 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 lawm ces cia li tsis nco qab ces txiv tsov muab ev kiag kwv kiag lawm. Ces Lauj Ntxawg ces muab ua cov ntshav aub ntawd nchuav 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 tag ces, ua yus mam no leej txiv ev uas tus nyab mus txog tim lub qhov tsua dawb puag tim nta tsua ntawd na. Ces leej txiv mam li ho rov qab tuaj tos tus tub ces tos los mus ces, o, los mus nyob nyob tau ib xyoos ntau lawm na. Ces o, thaum no Lauj Ntxawg thiab uas Ntxawm nkawd ces muaj me nyuam lauj, muaj ib tug me nyuam ces tab tom uas nkag tawv toov rau ub rau no ntag lawm ces leej txiv hais tias thiab leej niam tias, Me tub thiab me nyab, wb twb nrhiav tau neb lub neej rau neb lawm ces yog li no ces hais li no na, neb yuav nrog wb nyob hav zoov hav tsuag li no, qhov zeb qhov tsua li no ces yuav tsis muaj kev vam meej na. Es yog no ces wb yuav xa neb uas mus ua tshoob ua kos ces neb mus nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob puag tim zej tim zos tim na. Ces tus tub hais tias, Kuv txiv, es wb twb cia li nyiag luag neeg los li no es hnub no wb yuav mus ua tshoob ua kos wb twb tsis muaj kwv muaj tij ne yuav ua li cas? Me tub, tsis txhawj os na. Es kuv txiv, tub hais tias, Kuv txiv, es yog no twb tsis muaj ib qho nyiaj nyob qhov twg, tsis txhawj li me tub, tej nyiaj koj mas tsis txhawj li no ces leej txiv txawm mus npaj nyiaj ntag, npaj nyiaj es yuav txhawj no na. Mus nyob puag tim tej kev tos ces Suav liab laus ces tuaj ua lag ua luam ces saib seb tus Suav liab twg twb mus ua lag ua luam los lawm na. Ces thaum ntawd ces Suav liab nqa nyiaj los ces thiaj mus zov zov ces muaj ib niam txiv nkawm Suav liab los mus ces, o, leej txiv cia li pab pawg ntho nkaus rau tus txiv Suav liab ntawd ces tus txiv Suav liab tsis nco qab ces muab tus txiv Suav liab kauv kiag yeem nrov poog hauv ces, o, niam Suav liab ntshai ces tig loo nplawm nees kiag rov qab lauj ces, o yau, txiv Suav liab tuag lauj ces thiaj li mus muab txiv Suav liab, Suav Suav liab mas tsuas yog hais tias txhaj lov nplawm thiab xwb os tsis tuag thiab na. Ces mus muab kiag cov khoom ntawd ces tshawb tsuag tsuag tshawb tsuag tsuag ces muab kaus hniav ntxo tsuag tsuag no saib, o, tib pawg nyiaj choj ntim rau ib lub hnab tuab li tuab lauj. Ces, o, txiv tsov laus ces nim no tshua kiag lub hnab ntawd tawm plaws los mus ces txiv tsov laus tig loo los mus khawv koob peb pas tshuab pem taub hau rau txiv Suav liab ua tus no tshuab peb pas rau txiv Suav liab lub nplaum qhov quav tag nrho ces txiv Suav liab ces cia li nti luj luam lawm ntag lauj, yog ciaj rov qab lawm ces, o, tsov laus hwj chwm kiv kiag pob nyiaj ntawd lawm, o, los lauj ces los txog ces, me tub tau nyiaj los lawm ntag lauj. Ces tag kis wb coj me nyab neb peb mus ua tshoob no ces, o, tag kis ces leej txiv txawm, leej txiv dhau los ntawd ces leej txiv twb mus nim no tom Hmoob, nyiag Hmoob cov qaib puag nram ua teb ces twb tau muaj tsib rau tus coj los ces nim no coj los, ces coj los ua tej npaj rau kom leej niam muab npaj zoo zoo ib tug qaib zoo ntim rau hauv ua, muab nplooj tsawb qhwv zoo zoo rau ntag ces ntim mov ntim nplooj ntim qaib tib si vos zoo zoo ces thiaj pab txiv tub thiaj li mus ua tshoob. Ces mus txog tim zos lauj no ces Lauj Hwj Chim tias, Me tub, nim no neb mus na, nyob tas li no tej zaum neb niam neb txiv mas tseem nyob lub qub vaj qub loog qub, nyuam qhuav los peb nyuam qhuav los tau muaj ib xyoos ntau no xwb, tej zaum lawv tseem nyob lub qub vaj qub tsev, neb mus na. Neb mus mas ua li no, neb mus txog mas saib tsis hais yog tshuav tus laus tus hluas tus dab tsi li, neb mus thov so, neb hais tias neb yuav dhau kev lawm yav tom ntej, neb tuaj txog qhov no neb tshaib tshaib plab ces neb yuav thov noj su hauv lawv vaj lawv tsev tso no. Mas no ces mus noj su hauv lawv vaj lawv tsev seb lawv puas paub na. Es ua li no xwb ntag, vim chim tias wb ua li no mas lawv yeej xav hais tias ntshe tsov muab ua nim no lawv tus ntxhais tom tuag mus lawm no na, tiam sis neb mus ua no yog lawv paub no ces nim no mam li los mus pib tham tshoob tham kos hais tias zaum no yog tuaj ua tshoob ua kos tuaj ua rau niam thiab txiv noj no na. Yog hais tias lawv tsis paub li no los neb ho tias neb mus hais tswv zej tswv zos, neb hais tias neb los lwm qhov los mus xwb, nej yuav thov los mus ua lawv me laj mej thiab pej xeem nyob rau hauv no seb lawv puas kam na. Yog lawv tias lawv tsis lees thiab no los neb mam mus nrhiav dua lwm lub zos me tub thiab me nyab na. Ua li koj hais ntawd lauj txiv lauj no ces ob tug ces tawm mus rau tom zos lauj ces tab tom mus txog ces me qaib mas tav su nriag quaj tsaum pub teb neb pub tab laj pub teb neb pub tab laj no nteg qe zom zaws, seev zom zaws ces ua cas mus txog tom nkawd niam tais thiab yawm txiv tsev no niam tais thiab yawm txiv tsis nyob lawm, tiam sis tshuav tus uas nim no tshuav ob tug niam laus na tseem ua paj ntaub na. Ces Ntxawm ntsia dheev ces Ntxawm txawm hais tias, Lauj ntxawg, ob tug niam laus tseem ua paj ntaub ntawd. Yog li no ces ua ntej loo koj mus hais seb. Ces Maiv Ntxawm ces ya ntxiag mus tias, Ob tug me niam tais laus, ua neb ua puas ua kam peb los so hauv neb tsev no es peb yuav noj su tso peb ho yuav mus tawm kev mus lawm tom ntej os. Neb tuaj los tuaj no ces los tsev los tsev los tsev no. Ces nkawd tsis paub thiab ces nkawd tseem cav hais tias yog niam laus thiab lauj, rau qhov twb muaj ib tug me nyuam. Niam laus, yog li no ces los tsev los tsev los tsev ces, ub yuj, nkawd los tsev lauj, los tsev ces, Neb yuav noj su neb yuav muaj kev tawm mus los? Yog kawg. Ob tug me viv ncaus ntawd ces los phwb tiag tsog los, nim no muab cov zaub cov nqaij khiav roj, nqaij txob yav ntuj thaum ub mas muaj muab nqaij txob kawg no, peb caug muab nqaij txob los rhaub tsuag tsuag ces tus kua txob tej los rau txhij txhij rau saum lub paj tsum ces kev cai nyob rau Hmoob toj siab ntawd mas lawv muab ib txog phuam coj los tso kiag rau ntum ntug phiab es thaum no yus ntxuav tes kiag tag nrho ces yus tsum muab lawv txoj phuam coj los so tes tsuag tsuag na. Ces yog li no ces Nkawd tseem ntsia ntsoov na, nkawd ua tsuag tsuag tag nrho mus hais kiag phiab dej rau ntawd, nkawd muaj kiag ib txoj phuam tshiab tshiab tso plhuav ntawd. Ua cas Lauj Ntxawg nkawd los ntxuav tag, Lauj Ntxawg muab nkawd txoj so. Ua cas Maiv Ntxawm los txog ntua nkawd ntxuav ntxuav tsuag tsuag tag nrho, Maiv Ntxawm thau kiag Maiv Ntxawm txoj phuam los so. Nkawd pom dheev txoj phuam no yog thaum ub yog Maiv Ntxawm txoj los sav, ua cas zaum no pom txoj phuam txawv tag npaum li no ces nkawd cia li teb los chua kiag txoj phuam tias, Ua cas txoj phuam no txawv tag npaum li no, thaum ub twb yog me ntxawm txoj los sav, ua cas koj ho tau niam laus no ces, ua yuv, niam laus ces cia li ua me kua muag poob dawb vog ces niam laus hais tias, Txoj no yeej yog kuv txoj no ces, Koj txoj tau li cas no es koj ho nqa thaum twg ntawm Maiv Ntxawm lawm no ces, sib cav sib chua sib cav sib chua ces, yuv, Maiv Ntxawm txawm tso plhuav rau nyias, Maiv Ntxawm ua kua muag poob dawb vog, Maiv Ntxawm quaj quaj, Maiv Ntxawm hais tias, Ob tug me niam laus, neb, kuv tsis yog niam laus ho, kuv yog neb tus me Maiv Ntxawm, niam hluas Ntxawm ntag ho. Es puas tsaib no es noj peb caug ces nim no neb txiv hluas no twb yog tus txawj txawj qeej ne, tuaj tshuab tshuab qeej peb zov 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 ces yuav tsaus ntuj lawm ces nws cia li muab kuv coj ces kuv cia li mus lawm, mus tav li no, hnub no peb yuav tuaj ua tshoob. Puas yog tiag mas? Yog tiag ho no ces yawg sib qawg quaj sib qawg quaj ces npam ntawd nrad lawm ces niam tais yawm txiv mus es zaub noj zaub npua los txog vaj txog tsev ces ob tug me niam laus thiaj tias, Niam thiab txiv, hnub no muaj zoo neeg tuaj rau peb vaj peb tsev os. Niam thiab txiv tias, Muaj leej twg tuaj na? Nej sim xav seb yav ntuj qub qab nej puas muaj tub muaj ntxhais ploj pawv li cas no ces leej txiv li tias tsis hais li cas tab sis leej niam hais tias, Ho yuv, ob niag dev dag ntawm nej cas niam dag ua luaj li, ploj tsis ploj pawv tsis pawv, pawv tau muaj ib xyoos ob xyoos ntau no lawm es niam hais tias niam muaj neeg ploj pawv es niam pom, ntshe npau suav xwb os. Hais tsis tiag tiag los mas nej txo nra zaub npua tej ces nej sim mus seb. Thaum ntawd ces Maiv Ntxawm tawm mus nyob nraum qab khav ces txo kiag ua nra zaub npua tseg ces yog ntiag tawm plaws txog ntawd, Tus ntawd ne, niam, tus no twb yog peb tus me Maiv Ntxawm ua tsov tom lawm ne, peb twb muab tso plig tas lawm na no ces, Yog, me ntxawm, me ntxawm, yog koj tiag tiag puas yog? Yog tiag tiag niam, wb tuaj tshoob rau nej noj ces sib qawg quaj sib qawg quaj na ces thaum no lauj ces thiaj li tham los txog qhov ua tshoob lauj ces yog li no leej twg ho coj neb tuaj ua tshoob no no ces, Wb tuaj wb xwb, tsis nej tuaj nej xwb yuav ua cas no no ces, Wb tuaj wb xwb tiag na, wb tuaj deb deb tuaj ces wb mus nyob deb deb ces wb tuaj wb xwb. Es niam thiab txiv na, hais rau neb na, wb tuaj wb xwb ces nyiaj nyob qhov no muaj nyiaj tag nrho rau neb ces neb yuav mus yuav tsiaj yuav txhuv li cas yuav los ua wb rooj tshoob rau wb ces tso plhuav rau neb xwb na, wb tsis muaj leej tsis muaj kwv muaj tij li es wb yuav tuaj nim no pheeb phaj a xais li ntag na. Ces leej txiv los kuj ncaj thiab na, yawm txiv tias, Ua li ntawd los mas neb ob tug me nyuam twb sib sau twb muaj ib tug me nyuam tub ntxim ntxim hlub li no thiab ces cia ua li no ces leej txiv muab kiag cov nyiaj coj mus npau li hais yuav tsiaj yuav txhuv tib si qhav nej tag ces txib kwv tij neej tsa sawv daws tuaj muab tej tsiaj tej txhuv ntawd tua coj los ua nqaij ua hno ces tsaus ntuj lauj ces yuav noj hmo ntuj li thiab xwb no lauj ces, thaum no ces leej txiv txawm hais tias mus hu tej kwv tej tij tuaj txhij tuaj txhua ces nkawd yawm txiv tus tij laug hlob ces txawm tuaj txog ces txawm tias, Me vauv, es yog li no koj txiv yog ua cas ho tsis coj koj txiv tuaj? Kuv txiv tsis tuaj. Ua, yog kwv tij tsis tuaj koj txiv kuj yuav tuaj los npaum. Hais ces vauv thiaj hais tias, Kuv txiv tuaj kawg. Yog koj txiv tuaj ces kuj mus tos koj txiv los los npaum, es koj txiv ho tuaj so rau tus kwv tus tij twg no mas ho tsis los koom no. Kav tsij los, peb tsis xav li cas li ntag, kav tsij, peb twb ua nim no muaj tub tes tub taw ua tiav tiav li no lawm ces mus tos koj txiv los peb yuav ua nim no noj tshoob ntag lauj. Tus tub thiaj hais tias, Yog nej hais npaum li ko mas hais li no na txiv hlob na, kuv hais rau koj tias kuv txiv ces yog txiv tsov na, yog Lauj Hwj Chim ntag. Koj txiv yog txiv tsov los? Kuv txiv yog txiv tsov ntag. Es qhov nim no thaum kuv tuaj coj nej tus ntxhais lawm nej taug qab los mus pom cov ntshav liab vog nej hais tias yog pom me neev tsov taws ntsiab ntsos los lawm ces yog kuv txiv tuaj ua tus coj kuv tus nyab no ntag na. Yog li no ces kuv txiv mas yog txiv tsov, niam kuj yog niam tsov lawm na. Ces kuv txiv nkawd tuag ces npam no kuv txiv nkawd los mus ua txiv tsov niam tsov tag ces kuv txiv saib kuv txom txom nyem yog ho tau kuv los mus yug yug rau tim lub qhov tsua ces kuv loj hlob los mus ces thiaj qhia txuj qhia ci mus tos neeg qhia txuj qhia ci rau kuv tag nrho ces kuv txiv thiaj coj kuv tuaj yuav tus ntxhais no na. Txaj txaj muag li ces kuv txiv nyob tom xub tsuag tos na. Yog ua tshoob kom tag ces kuv txiv yuav mus ces wb mus tsev ces wb yuav tuaj los nrog niam tais thiab yawm txiv nyob, nej nyob. Yog li no ces mus tos koj txiv los txawm txaj muag npaum li cas los yog koj txiv twb kiab kiab kais kais noj lus rov mloog hais li no ces kav tsij mus tos koj txiv los no ces cas pees lauj, hais li cas tsis tau ces thiaj li sawv daws thiaj mus tos los ces yog tib tug tsov laus txaij nraug kho xwb tiag lauj ces coj los txog ces thiaj li tias yog li no ces tsam txiv txaj txaj muag no ces thiaj nrhiav ib daim khaub hlev coj los muab qhwv tib pob rau ntawm uas tog rooj uas tag kawg ntawd ces lawv noj nqaij noj hno ces lawv muab rau nqaij rau hno rau dej rau cawv rau leej txiv haus ntawd na. Haus ntawd ces npam no ua rooj tshoob tag na ces thiaj li uas cia tus tub tus ntxhais no nrog niam tais thiab yawm txiv nyob ntawd ces Lauj Tsov ces Lauj Kauv Lev ces Lauj Tsov ces yog tus no na, ho peb cov Hmoob Xyooj uas nim no tus ntxhais mus yuav txiv es muab tso plig nim no ces txawm yog zaj dab neeg no ces los mus txog qhov no ntag na. Ces yog yawg Yus, nim no peb pab kwv tij Hmoob Xyooj uas yawg Yus lawm ntag na. Nim no ces muaj tshoob muaj kos ces leej twg tuaj yuav tag los lawm ces tseem mus nrhiav cov paub kev cai dab qhuas ces tseem tuaj muab ua li tso plig rau tus ntxhais qhav nej tib si na, tus ntxhais mam mus ua neej thiaj cob phu ces ib tsoom kwv tij neej tsa, zaj dab neeg uas nim no ua neej sib hlub nyob ntawm qhov muag ces los kawg li no na, sawv daws noj qab nyob zoo.